tous les amis, donc nouvelle vidéo, première carpe de l'année 2021, donc sur ce magnifique carpodrome à Givran en Vendée. Donc on va pas pêcher à la bouillette, on va pêcher au verre, au bouchon. Donc j'ai déjà lancé la canne, donc pas encore de touche, ça fait 10 minutes que ça pêche. Donc j'ai préparé l'amorce, on va en jeter un petit peu sur le secteur. Donc vous allez faire cette pêche avec moi. Donc c'est parti. Je vais lancer par là, je vais essayer de prospecter un peu tout le secteur. Puis on va voir si ça mord. Voilà, donc prêt à pêcher. Donc l'amorce, on va en jeter un petit peu partout. Faire des petites boulettes. J'en jette un peu partout autour. On va essayer de pas trop les gaver, quand même qu'il reste une petite place pour mon verre. Bon, voilà, ça suffit pour maintenant. On en rejettera un petit peu tout à l'heure. Et puis on va voir si ça mord. Voilà, donc première touche. Ratée au bout de 10 secondes de combat malheureusement. Elle était partie de là, le bouchon était là. Il a coulé là, un petit peu sur le côté. Elle est partie vers la gauche là-bas. Puis après 10 secondes de combat, je l'ai fait errer. Elle a cassé, elle a pris le verre. Enfin, elle a pas cassé mon fil, mais un verre dans la bouche d'une carpe, quoi. Donc je vais essayer de remettre mon bouchon là-bas pour essayer de la prendre cette fois-ci. Ça devait être quand même un beau petit poisson, hein, parce que vu la touche, comment elle est partie, ça devait être un beau poisson. Donc je vais essayer de le prendre. Et donc voilà. Ça fait peut-être 2 heures que ça pêche, donc sur tout le secteur là-bas. J'ai amorcé plusieurs fois. Pour l'instant on est bredouille. Il n'y a eu qu'une touche. Pourtant toutes les conditions sont bonnes. Alors pour l'instant ça mord pas. On va voir si pour le reste de la pêche ça va mordre. On espère, hein, on croise les doigts. Et voilà, on se retrouve dès qu'on a un poisson, où il va. Alors, en plus que pour l'instant je sois bredouille, je viens d'avoir une petite touche je pense que c'était une carpe, vu que c'est un carpodrome. C'était quand même assez gros, ça devait faire dans les 5-6 kilos. Par-dessus le marché, hameçon cassé. Regardez, j'essaie de vous montrer. Ce petit bout là, ça allait là. Puis ça s'est cassé. Voilà. Donc dégoûté vraiment. En plus de ça, il reste que 4 vers de terre. Donc voilà. C'est vraiment très énervant. Franchement, je sais pas ce que je vais faire. J'hésite à aller au carnassier puisque ça c'est pas encore fermé. Donc c'est bien dommage de pas pouvoir avoir de poisson sur ce beau petit carpodrome. Ouais, voilà. Donc c'est très très calme. Là j'écoute, c'est vraiment très très calme. Il y a des bruits de chiens, bruits d'oiseaux, c'est vraiment en pleine campagne. Là-bas il y a des champs, il y a une ferme. Donc j'ai essayé de continuer, rien lâcher, mais vraiment c'est très très frustrant. Bilan de cette pêche les amis, bredouille, un bouchon cassé, plus de verre dans le bac. Donc super pêche vraiment. Donc la prochaine fois j'essaierai de prendre plus de bouchons. En plus mon plomb sondeur cassé, j'ai pas pu sonder. J'ai sondé avec un mêleur. Alors vraiment super au top. Donc cette pêche vraiment une des plus nulles que j'ai jamais faites. Il y en a eu vraiment des meilleures.
C'est la fin de cette vidéo, les amis. Je vous remercie d'avoir regardé jusqu'à la fin. N'hésitez pas à liker, à vous abonner avec la petite cloche. N'oubliez pas pour recevoir les vidéos avant les autres. N'hésitez pas aussi à commenter pour le référencement, dire ça vous a plu, tout ça. Et moi je vous dis à une prochaine. C'était Enzo. Ciao!